lou ahi. Ka sao nem ol lim in Pathen in hin sa, jingsung mi lung ol kicholna mun. Genthei chaga lungmonna in din hin sa, damlha sumlha chamna la hin sa o Pakai. Ka phunglha lim dam toi dei tah a ka gel, thang le sung tampi ka sen nau hi. Kumkho a kipana in lungmonna hin lang, maicham a taokhomna in hihen. Ka sao nem ol lim in Pathen in hin sa, jingsung mi lung ol kicholna mun. Genthei chaga lungmonna in din hin sa, damlha sumlha chamna la hin sa o Pakai. Tuna hiche in ho Pathen mina kan doh thei dinga phat mu jal uvin Pathen kan thangvah e. Amaho chunga jong kipa thu kan phong u ahi. Inneinu damlou thu jong kisei jin, hijeng jongle hitabanga, na kijen na da, kule, in jong nasah thei u hi, hiche hi thil kidang tah blessing, Pathen a mong mong ahi ti chu, masapen a kivah phong nom in tin, Bible chang khat le ni kan sim nom in, chena kona in kisadoh ahin, chule akhenkhem jeh a kikhutdet hi ahi ji. Chuteng le hetna kona insung dan jouse adimsetna manlu tahtah le lunglhai lhaina, haona kilhipsoh hi ahi. Abanin, in jouse chu mi khat sahdoh ahi jin, ahinna jouse sadoh pa chu Pathen ahi. Aga sim veng kating. Insa Pakai panlou le, khopi, insa ho panna beiya asah u hi, khopi ngah a Pakai panlou le, kongah pa Mose ajan a thua ahi. Pathen in thu simnau athei bou ti tang hen. Bible isim masa a chun, chena kona in kisadoh ahi ti. Lungthim chena Pathen eikipna, Pathen toh tongkhom, Pathen toh kithokhom a, tengle hiche in a chun, chena kona kisa, akiphut ding in, adan sunga chun lunglhai lhaina le manlu tahtah thil adimset akikoi e. Tuna insung mite hon, hiche insung in dan sung hi, lunglhaina, Pathen lunglhaina, chuteng le thilpha bolna, thilpha tohna, Pathen toh kiloikhomna mun hi sah diu, Pakai min masapen un kan kin nom kit uve. Chuteng le in khat chu mi, in jouse chu mi khat sahdoh ahi jin, ahinla na jouse sadoh pa tile, tuna building ita isah u hi, mihem khat in Pathen phattheibohna kona kisadoh chu ahi. Ahinla in na jouse ti ti la ahile, asunga cheng ho dinga, ipi ipi ham ngaichatna, damtheina, chuteng le natoh theina, chuteng le chate ho dinga jong Pathen toh kiloikhomna, chuteng le sum le pai holna, neh le chah holna a jong, Pathen a chu toh mu thei nau chun, ima jouse sadoh thei pa chu Pathen ahi. Dongul in, na insunga lungmon um hen. Chule nanei jouse chunga lungmon um hen. First Samuel bung 15 chang 6. Kin thempu Reverend Lamkeng Thongbong, Pastor, KBC Centre Church, Tuibong, nikho 15 November 2025. Pa hila tao ke mat mat nge. Loupi pen Pakai, kakipah uve, tuna nalungsetna jal a hilai in mun, nangman Pakai ahin sah uva pat a, Angaichat sum le pai le, achom chom Pathen aboh a, mistri ho jong khut suhkeng suh imacha umlouva, Pakai tuni nikho a, namin jal a maicham semkhom a, Pathen katdoh thei dingin neikoi kah jal un, nakoma kipa thu seiyin, namin theng kahin thangvah nahi. Tuna namin jal a, hiche in hi, Pakai, nangma angsunga katdohna kanei kati lhonin, nangma jong hung sung lhan lang, neichen khompi ding lang, o, namin ngailutna thah in neimudoh sah in ta, nakoma katao hi. Hiche Dohun in hi Pakai nacha, Lalmankiang Pastor Second Church Tuibong in, tuni nikho, 15, langa 11 kum 2015 na hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, katoh le thilsoh taitah kasoh ahi, Pathen kape bou tahen. Pathen lungsetna in tuni, Pathen hi apha in, tuni program mang thei dingin, gamsunga jong boina umpon, tengle, leiset hi mun chom chom hi kive thei lang kimu thei le hin. Tuni tu phat tah hi thilsoh chom chom ding ahin. Hijeng jongle Pathen phatna ho imu uvin tunin lai hin. Mi jat be, bi be hi boilou be a hung kikhom thei a imu a. Phat pha phat kei le bi po eipe pau, i Pau Pathen chu amasapen pen thangvahna sangpen kahin pe in. Anina hin tuni kin gona program committee hon deisahna lentah toh eima conduct dinga, phat homto dinga in sehnau chunga, mo chunga jong Pakai min kipa thu kaphongin. Program hi neocha khat hung kikhel lamdang ding jong khat le ni aumin. Amasapen in program ana sim lau hitin, kijot theina diuvin. Inlapna kin gon, anikho tarik 29, November, kum 2025, Thangchani Saturday ahin, aphat hi 1 PM jongle, ni kinga khom u toh tun, tu hun nai tan. Minister ding hi Reverend D Seilam Haokip, ama jong amun a kilo thei tan. Tengle artist hi nungah Vahboi Haokip, Lelte Awardee ahin, chubana Pa Paojang. Pa Paojang hin, Pu Jo tiu te, Pu Paojang hin, phat khat bang kiding na kigong in tin hoilai khat a kahin kou kit ding ahin. Conductor, Doctor D S Haokip kei kahi tan, opening prayer hi, Pa Letkhojam na kiti, ama jong insunga boina um jeh in hung thei pon, hijeh chun lungset tah in Upa Thenlun in hiche phat pet tan taona neipeh diuvin kahin gongin, kahin gong uvin. Welcome speech hi Pu D Hemong hintin, maicham semna hi inneipi, Pi Gouneng inneipi hung hintin, Minister Vaphat, Reverend D Seilam Haokip, chuteng le houlimna, Pu Henmang, Pu Jamthang, Pu Lunkhalal, hi amaho sese in. Chuteng le adang jong seinom um jongle, min peuvin lang insung mite ho. Tuni hi kinolou beh a, an ding jong ihiuvin. Phat hi itol diu ahin. Phat ong hung min tin phat ong hin, amasapen tah hin lo ding hin, Pute langa kona, Reverend Haiho, ama in Pute phatna hi, phat non in kigong dingin kahin hetsah in, chuteng le speech hi, Pu Khaipao, caretaker ADC, CCpur ahin, vote of thanks hi Pu D Paokholun. Ai, bung nukha pen hi jong lang phat kahung changin, Pathen henga tao u hite. Vana um ka Pau Pathen, tuni nikho nidan phatah nangman neipeuvin, naote ni, Lunkholal le Gouneng, navangbohna, in thah le, hiche lai muna kisa khalou, chule keiho dinga hung hitabang hi, kanei khalou u khat, lamdoi na umin, naphatna jalin, hiche namina hin thenso dingin, amani jong angailut cheng, a u anao, asopi, asanggam hin koukhomin, tu phat tah hin, hiche phat mun pan thei dinga neikoi jal uvin, kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Lungset tah in Hepa, na Lhagao Theng in nangman neimakai uvin lang, kaphat ho sungse hi nangma phatna jal a, ahi ding bang tah a kachelhah uva, conductor hihen lang, minister ding pa hihen lang, Chujongle thu hin sei ding ho jouse, na phattheibohna toh nangman hin likhu dingin, ka phat ho jouse le keiho jouse, na khut thenga kivopsah in, ka Pakai Jesu Christa minin na koma kahung tauvin ahi. Amen. Lungmon umtah taona ineipeh u, imanpeh u, Pa Pu chunga kipa thu iphong uvin. Welcome speech na kou diu ahin. Hiche masang chun, thil neocha khat program umlou khat hi kan jep lut nom in. Ipi jongle, tuni kina hi, ipi jeh a hung hiu ham ti hesoh kei uvin. A in min hi lai kitah ahin, Dongul In kitin. Dongul In ti hi, Dongul te jong koima hi, Dongul In ti ngam kiumpoi, ama hangsan mong mong in. Dongul In atin. Highway masang a tah jing ahin, hiche pa tah lam tah khat ahin, langkhat a sei dingin. Ama hi, mi pasal mong mong ahin, ama le a inneipi hi, hetsah jong le, Pathen loupina dingin i dindohsah diu ahin, hiche masang chun, Pu Lunkholal hi, apa min Let Thongkhohen, anu min Let Pi Nemkhochin, amani Laigilga ahin, ama hitabang in loupi tah a sahdoh hi ngaito a le, gamsunga ahiloule phung sunga, insunga ding kiletsahpi um tah ahin, Pathen jal a aman hitabang in asah hi. Tuni chun kahung in, kei jong kamu khapon. Kei chun in meimei dem kati, kakal, kal, kal le, sangpi nahin, kakaldoh chun kalungthim a khat hung doh chu, Dongul te dinga Mukesh Ambani ahi, ti chu kalunga theng ba hung doh in. Tuna hi ama hin, Dongul te dinga hi, Pu Lunkholal Mukesh Ambani tabang bang ahi, ti toh kaphondoh uvin tin. Sum anei neilou chu kahepoi, insah a kona chu kavet le, Mukesh Ambani, ama tabang in sahdoh kim naipon. Pathen jal hin, Pathen thangvah in um hen lang tuin. Welcome speech. Pu D Hemong ama phat napeu te. Amasapen in tuni nikho phat hoi, phat loupi tah mai eipeuva, eimusah uva, i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Chule anina a, tuni a hiche laiya nakitah ma dungjuiya, Dongul In kiti lopna dinga program a ngailutna jal a hung kalsong kin thempu ahin, chule pastor ho jouse, houbung upa ho, chule haosa ho, chule tu le chate ho, keng le kang a sopi u le nao hung khom ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin seijin, kangailut nau salam kahin bol in ahi. Kipa um kasa mama in, ken jong tunia welcome speech ti ding ham, seina dinga kamin aum vang hin in mun hi kana he hih in, mi kahin kidoh papa le gari tamtah ana kingah jeh a chu lai hinte ti khat chu lunggel a hung um in, hijeh chun kahin doh le amun kahin het pan ahin, kipa um kasa mama jeng in, kei jong kakithangat mapi mama jeng uvin. Hijeh chun insung uva hitabanga insong ahilouleh insang sa hi um behseh lou, ajouva suse hon ahin sei ma bangin, ken jong hitabang ho hi kamudoh ni hi apatna tabang hin kahung kaltou a le kakicha thim thim in, ipi ham, nervous kala thim go in, jongle in hi chu me, tia hi kahung kalna na le tuhin kalung among sel tan, ken jong kakipapi mama uve ti chu kahin seidoh nom hihen lang, tuni hin ipi ham, kipana jal a imapi ding jong kanei jou pouvin, hijongle kangaidan in, keima ana kigel dan chun, tunia le lal te insung le lal hi, keiho a dinga jong hi ahi dehset in, insunga teiseng te a dinga katupau, tute khat tupau ahi jeh hin, kangailu mama jeng uvin, hijeh chun ngailutna jal in bol ngai hihen lang, bol ngai hijongle, tuhin le lal le a inneipi pon khat, teiseng te tupa ahina jal in pon khat kahin silpi nom hon in, hiche kahin silpi jou teng le kei phat achaina hung hi ding ahitai, kanu hung hen lang, Na la len nei pi hung an la pon khat in si pi hon kati. Welcome speech seipeh u Pu D. Hemo chun kipa thu iphong uvin, tuhin vachoi la khat na ngai lhau tin, nungah Vahboi Haokip, Lelte Vadi, ama lasa them tah ahi, het ma bang uvin, insunga lasa them tah ahin, ama vachoi la khat na ngai lhau te, pipi jong le. Lut le ka jana salam kahin pe uve. Kipa umin tuni nikho a hichibang, hitabang in lutna, in lopna program te ho inei thei jeh uvin jong Pathen thangvahna kahin pe in, Pathen vahchoina dingin kasao nem ol lim in chung Pathen jal in ti la hin sa in. Hello. Vahchoi la ngaitah a isahpeh u nungah Vahboi chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Tua hi aban program iche masang uvin, neocha khat jong phat hung kipe jong kating. Hichea hin tuni program hi ihet ma bang uvin, hiche a inneipa na bol ahipon. Hiche hi CIKK, kasei khel lou a le, CIKK hon alopi u ahin, amaho program gon ahin, hichu ipi ham tile Chahsat insung khangthah kiloikhom ho ahiuve. Tunin amaho sese hi ahung hon ihet lou diu ahin, CIKK a member ho sese chu lungset tah in khatvei President pa Thangboi lim lamkai na hung dingdoh temo, daga kiheven. Ho ya. Ba, la hung doh uva le khatvei. La, na ko la, tuni program amaho jal a inei jiuvin. Amaho hi kisun hi jong phon lou thei pon. Amaho pot phon le gon jal a tuni a hi kisukhom u ahin. A inneipa hin khatvei adop kit mai thei in, chuphat le itin lop nam chu hepouvin. Tuni a hi amaho hin alopi u hin, amaho chunga kipa thu isei uvin, kipa vangsan khat beng khat. Tuni hiche kin gon a hi ngailutna neitah a, pota hin tohdoh Pu Sonlet, ama jong hi iga phongdoh nom uvin, Pu Sonlet hi hin kou ing kitin seinom jong chang khat chang ni sei intin chuteng le. Ipi jeh a, ipi ti mong mong a bol ham ti chang khat chang ni sei intin chuteng le. Mipi jong het diu kadei in. Lungset tah in hung dingdoh intin. Pu Sonlet hin tuni ineh diu vohcha alentah khat atoh e. Hung doh, hung doh. Ale, kipa me ma ji ai vohsa ineh diu ve. Amen. Tuin, abana chal kit utin, maicham semna hi Pi Gouneng inneipi ama phat na peute. Tuin minister pa in kou diu ahitan, Pathen phattheiboh champum minister pa, Reverend D. Seilam Haokip, ama phat na peutin, maicham lhan neo anei ding ahi. Tuni tarik 29, alha 11, 2005, Saturday. Pathen phattheibohna nikho, ni loupi ni a Churachandpur District Headquarter Tuibong khopi lailung tah a D. Lunkholal Haokip le aloinu Gouneng Pathen vangbohna loupi tah, ipu ten jong ana lamdoh jou lou, ipa ten jong ana lamdoh jou lou. I headquarter u khopi lailung tah a, Tuibong khopi a dia in la in sangpen, Pathen in lellel teni gou la gou loupi pen apeh a. Tunia kidang tah a, iphung gol u, ichang gol u, haosa upa u le nao, chule itu ichate ho, keng le kang a ingailu ho jouse toh, hiche inpi hi Pathen mina thupi tah a lop thei dinga Pathen program hitobang eipeh jeh un, amasapen pen in phat pha nikho pha eipeh u le, hitobang mun loupi dodohpi pau Pakai chunga loupina chang masa hen lang. Nilhah khat chate hon phone hin bol in, akoma jong hung ti mo hipon, phone hin bol in, He pa, Tuibong a U Lunkholal in hi thenso, lop ding katiuvin, Minnesota nang napan ding ahi, ati. Ahile boi, in chu thenso hitalou ham o, kati le, henge pastor pan thenso tai. Ahile tua chu ipi bol kit ding ham, kei kahung a le ipi kabol ding ham, ati le, ilop diu ahi. Amin thenso jou ta, ipi kabol ding ham, kati le, ilop diu, a Minnesota nang napan ding ahi. Pate ho kamchang khat le ni kangai ahile, Pastor pu hin phattheina phui eisempiu le kalunglhai ding ahi ati jeh a nang kahin deilhen u ahi. Ahile tin Pathen koma kataovin, Kei jong kahin kisuhmo deh doh jeng. Chairman pan tulai in ati ham namol deh doh e ati. Ngo, ngo, nang kana ngau e. Nang nahung lou le kei jong thu kasem nom lou. Hia chu tuni nikho hi, hitalai muna kei jong kahung ding ahin. Thu hin tam sei ponge. Phat chomcha khat kan sei ding ahin. Bible chang hin sim inge kating, kan sim jou teng le. Taona kanei masangin sei dinga kilom phat phat hin sei inge kating. Chuteng le phat kahung kichai pai pai ding ahin. Ipi hitale Pathen lekhabu khat hin sim masa pi ding e. D. Lunkholal Haokip. Min dungul hon amin bula D kikoi lou le bon ni nom pouve. Mi hon sei chan in nei. Lelal jong. Insunga achoi hoi mong mong in. Iphung u jong ama jal a hi kei jong kangailut chom ahi. Bible chang, Lelal te insunga phattheibohna Bible chang kan simdoh nom chu ahile. Jacob in jong ama chu anailut pai pai in. Chuin akivonna ho gimnam chu ana le, ana len. Phattheibohnan asei e, vetan. Kachapa hi Pakai phattheibohna gimnam mong mong ahije. Pathen in vana konin daitui nahin pe jing jing henlang. Leiset leichang phalai lai nachansah teitei hen. Chule chang le phattheina ninglhing seh in lang, mitin in nangma kin bol hen lang, namtin vaipi nahenga kun soh kei hen. Nasopite chunga athunei pipen in pang in lang, nanu oi sunga kipeng pasal jouse nahenga hung kun soh kei hen. Koi hile nagaosap chan chu gaosap chang hen lang, nangman phatthei naboh chan chu phatthei hung boh hung chang teitei hen. Chule khat in sim be kit ing kating. Pakai in vanmun jouse agoukholna hongdoh teitei hen lang, hitobang agoukholna phatah a kon hin nagamsung dinga kum kiheichin phat cha gotwi alhahsah a, nakhut mong monga natoh chan phatthei kahin boh teitei ding. Chuteng chule nangin namtin vaipi tamtah natoh a, thilbetna nahop ding. Thilbetna nahop ding, nangin mi a nagalah bat lou hel ding ahi. Pathen Bible chang isimdoh teni ho, tuni in ahi ding din, hiche insunga naote ni ding le akikhom mipi jouse din phatthei boh piu hen lang. Bible chu vetna le Pathen lhachapa in jong achapa chu ahin nailut in, achop chu chu in, deisah tah in achop chu chu in, achop jou nungin agimnam chu anah le, anah le in, o kaden, hichepa pi phatthei bohna gimnam hi hila, Pathen loupina chang hen lang. Hiche asei jou chun, ama in jong achapa chu phatthei boh tan. Tuni nikhon phatthei abohna lhingset aboh jou chun, Namtin vaipina anga hung put soh kei hen lang. Nanu Taigui a kona napen lhahpi nasopi ho pasal jouse jong na anga hung kun soh kei hen lang. Nangma vaihom le athunei pen in nangma hung pang in lang. Chutah le keima van Pathen in nangma kahin vangboh ding phatthei kahin boh teitei ding nahi. Tuni in Bible isimdoh hi, insung uva Pathen in naote ni phatthei bohna thuchang in athah ban iuva din phatthei boh piu hen lang. Chule mun khat chu sim kit uva chun, Pathen hin nei le gou jouse akholna vanmun ahin, phattheina akholna jong vanmun ahin, Pathen in tuni in van kot hin hong don tin, hiche phattheina chu nachunga hin bung lha hen lang. Ahin buh lhah jou teng tah chule, nangma in phattheina chan phat le, mi jouse hi nahop ding, natoh ding ahi. Mi avang batna apa nalah lou hel ding. Nangma hi bel le thama koimacha koma nakihei lou hel ding ahi. Phatthei naboh te chu phatthei kahin boh ding, nahin gaosap te chu kahin gaosap ding ahi. Pathen in tuni nikhon kakum hi kum 65 kahitan, chapang cha hijong lang, pendol in jong a upan kakisimin, Pathen thua jong Pathen sathao nu khat, thempu khat kahi jeh in, kei sanga upa pendol in phunggol a upa hon jong amaho thalheng ahilou tengle, amaho lunga deisahna kachan jeh in, phatthei kaboh hi i upa u, i u te ho, i sunga ho jouse le i phung sunga upa jouse jong phatthei naboh a nahin kisan ahi hen lang. Tuni nikhon naopa Dilun Kholal Haokip, nei le gou nanei seh seh hilouvin, nahin kumkho lhon, gou neng nahin, chanu ahin, lelal nahin, nahin kumkho lhon hung damsot teitei lhon in lang, nahin kumkho lhon adamsot lai sung sen, Pathen kin bolna le u le nao kin bolna le nahin chenna lou chenna a Pathen hin choi an lhon in lang, khang kikhel kahse in nachunga Pathen vangbohna hi kichon hih beh hen ti kasei nom ahi. Chuteng le Pathen in ipu jong nalamdoh lou, ipa jong nalamdoh lou. Churachandpur District Headquarter Tuibong khopi kholai lungtah in hitobang nalamdoh ahi. Pathen in akhang akhang a i in u hi kichon louva, Pathen in napena mun hi khangui kisuhna in khat le vangbohna in, naphung nachang, na u nanao jouse vangbohna ahin dondoh in hung hi hen lang. Hiche insunga kona nalut teng le Pathen nahin lut bompi hen lang. Napot teng jongle Pathen nahin pot bompi hen lang. Hiche insunga Pathen lhacha natohna tampi hin tongdoh tan ti hi keiman kahin seidoh nom in. Tuni nikhon keima in chomcha kahoulimna jeh in hihen lang taona hin mang kating, imit sing soh kei u hite. Loupina ding lamdang ngailou ka pu Abraham Pathen, Isak Pathen, Jacob Pathen, ka Pathen hi. Ka naopa Dilun Kholal Haokip le ka naonu Goneng in Churachandpur District pumpi headquarter Tuibong ka pu in jong ana lamdoh jou lou, gel jong ana geldoh jou lou, ka pa un jong ana lamdoh jou lou. Hitobang headquarter laitah in loupi tah lamdohna dinga nei le gou, sum le pai, tha le jung le lungthim nana peh a, hitobanga Pathen in le lou alamdoh diuva achungsong nung penpen a van Pathen, aphung achang, a u anao, chuteng le haosa upa, sollhana chong angailut ho jouse toh Pathen nangma kahin vahchoi tah jeh un, hichan vang buh hin pe a, hitobang tohgon hin gongdoh ka Pathen, haosatna le nathilbol theina nadop kang ahi jeh in, Hallelujah, namin loupi kahin thangvah kahi. Tuni nikhon hiche a kanaote ni hi dam kumkho sotsah lang damtheina pe teitei in lang, adam kumkho asot chan a thilpha le Pathen nangma loupina ding le, a insunga ding le, aphung achanga ding le, achi anama dinga thilpha ga tamtah sohdoh, pundohsah le lolhinsah pa hung hihen tin nakoma kahung taovin kahi. Ka Pathen, lamdang ngailou, tuni in na Pathen thilbol theina nakhut in anei agou ho jouse le alamdoh ho sum le pai jouse jong kepdan Pathen nangman nahin keppeh a phatthei nahin boh din jong kahin taopi kit ahi. Chuteng le Pakai, kanaopa Lelal jeh a hi insung mite lingvai lungdong genthei jousen alim ahin bel a, alungmon uva akipana diuvin kahung taovin kahi. Chuteng le phung le chang, u le nao tuni chahsat insung khangthah kiloikhom hon akipapi khel lang ta. Kaphung sung hilou phung dang chang dang u le nao tampi jong ahin kipapi a, ahin dopsang jing ding nadin nakoma kahung tao kit ahi. Tuni nikhon ka Pathen ngailutna huilhi chu kachap kanaopa Lelal te insunga hung nung kit in lang, nangailutna jingkah jingni noucha bangin hung sohdoh in lang, insung ho phattheina in nangman hinkho chan in lang, phattheina bohna chunga nangma hung kisuloupin tin nakoma kataovin kahi. Tuni khun ka Pathen, u le nao hijat a lunglhai a akipana hi chul louva, akipa tou tah loupina nang kanpe jing theina dingin, kanaopa Lelal le kanaonu phatthei boh tou pan tin nakoma kahung taovin kahi. Phattheina bohna le navangbohna chunga loupina hin pe namin hin thangvah in, na Pathen khut theng hin lhang jing jing in lang, hin vel jing hin umpi tan tin, loupina hin pen, i huhhing Pakai Jesu min a nakoma kahung taovin ahi. Amen. Damsel lhon in lang. Kin loupi tah, tuni chi, kin eibolpeh uva Reverend Pu chunga kipa thu seiyuvin, Pathen thu giltah eiseipeh uvin, phatthei bohna taona eimanpeh uvin. Pathen loupina chang hen lang, tuin aban an cheu tin, houlimna ahin. Houlimna lai kisun jung jun li thum ahin. Aban bana kahin kou ding ahin. Chuteng le vachoi la sa dingin, vaboi khatvei na kigong kit in lang chuteng le aban chal diu ahi. Tuin amasapen a dingin Pu Henmang, ama hi haosapu ahin, ama phat napeu tin abana dingin Pu Demthang nakigong dingin kahin hetsah e. Amasan, phat pha, phat hoi eipeuva i Pau Pathen, thangvahna sangpen pen kahin pen ahi. Tuni nikho a, hiche kanaote ni Pathen phattheiboh achanna, inte ho, lom thei a, u le nao, sah le lhang a, jet le vei a, chutah le hou lamkai, chutah le u le nao, tu le cha, nabonchauva ngailu chengse ho, neihung peh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu, insung thalheng in kahin sei ahi. Chule, tua kilhon hin, tunia hi, Lallal hin khatvei hi, ka insung uva, insung mite chun program kasem uvin. Hiche pa chu hidam tala, phat hung kipel in kaga vet kit nai a le, tunia chong, iga vet na le, Chassad insung khangdong hon, aloppi dan uvin a, amin chu, ahung kisei a chu, thingnoi min toh hung kilou thim dan amin. Ka ngel to la, ahung doh sun la, naote ho ngen chang hin. Naote chunga jong, hiche insung thalheng in kipa thu kaga phong e. Chule, U Sollet hi, ama hin, chulai hin vohcha khat atu e ti thu kaja in. Akipah behseh in, Zalen mun a ahung in. Mong kente khat chan hung lou diu ahi, ahi tiuvin. Tuni nikho kaga vet na a le. Program a chu mong kente amin achom jeh a chu kahung kit ahin. Ti chu in hethem uvin lang. Ama chunga jong kakipana sangtah kahin phong e. Chule, koi kalan hin, kangaito in, tuni nikho hin, keiho insunga, keiho hi, pute chu pasal sagi hijongle, keiho apu, kapute pasal sagi lah a, atahpen pate, chate kahiuvin. Keipa chu atahpen hin, abana cha, hiche kanao Lunkholal pa hi, abana hin, abana Oipu Paothong ahin, Salbung a chengin, Lelal te, Naohen Pao te ahin. Hichan keiho jousen adang kalamdoh jou pouvin, ala ani na pan hitabang in alamdoh hi keiho insung jong kahin kipapi uvin. Kakithang-et pi uvin, keiho guh keiho louva u le nao, nu le pa te chunga hung khom ho jousen jong, nehung kipapi u kanga ngaito a le nachung cheh uva, kakipanau seijou lou kaga phong ahi. Chuche hin, tuni nikho hin, adang jong chu sei ding kahe behseh pon, tuni nikho a, hiche kin thempu eineipu, hiche Reverend Seilam na, aman jong, hiche phat mun tah a, eihung lopi jiuvin jong, ama chunga jong, naote ho le insung min titna dungjuiya, eilahpi jiuvin ama chunga jong, kakipana Pakai min in kaga phong ahi. Kaga ven, ajouva vote of thanks seipa chu, keiho danga kapu ahin. Langkhat na chu an le bul na keiho jong hi katute kati thei kit ahin. Ahile keiho danga hi kapiu hi, Chituising te ahin, kapiu chu Tonglhai ahin. Hiche kapu Letseini ahin. Achu ama chun thitan, tun kapu mo mo men chu kei le naote adang dang ho aum uvin. Kapu Thongam jong aum tapon, ahile Pu Momong hi, ahi, tua hi mu thei a, pute mai kamu jeh in jong, ama jal in i Pau Pathen kathangvah ahi. Chuche insung mi a kipa thu themcha kadoh ahin, phun jong tamtah um inte, ama jongle, abon keiya alunggel hi, aphu nai nai tin, nei lahpi mi lang hichan chu gasei katin, seikhel, seival ma le, Pathen ngaidam in tin, hiche kanaote ni Pathen in, tuna kin thempun abolpeh ma bangin, hiche in hi, Pathen min loupi kiphonna in hung hen lang, chaga genthei ho, hahsat gentheina to jing insung mi hiche kanaote ni hi, hung hi jing peh hen, ti hi, ken jong upa hin a themkhat gasei doh nom tin kakipah e. Tua hung dingdoh pa chu Mongken haosapu ahin. Mongken te dinga mi upa jong ahi ti chu hetsah ga phondoh intin. Chun abana phat hin mang pai dingin, Pu Temthang, ama na kou kit u te. Kakipah e. Nabon uvin salam kahin bol e. Tunin program ho chu kana mu in ahile, kei jong kalung adong in. Chu, program chu i vet a le, CIIK kiti khat hi kijih in. CIIK chu ken jong kana hepon. Ahin houlim dingin program a chun eikoi uvin. Kei houlim ding hi ipi sei got dei doh ati. Athem khat dei doh ati u hi ding ham ahilou le kahoulim a ja kha u ham ti jong hi kalung adong in. Hung lou ding kati ahin. Ahile, kachapa pa in, chapang ho gon hi nahung lou thei lou ding ati. Chea chu kei jong kahung ahin. Chua chun tunin kakipah lheh jengin, amasapen in, conductor pa hi, keiho dinga chu, ka u te, ka upa teu ahin, Salbung te ahin. Ama hi program chu kaven in la, khomin khatcha kijih pon. Khomin jong ajih ngam lou khat, ngam ngam u ahi ti khat hi kagel in. Abon a hi Tuibong khopi a cheng dan a gel dan u hi o katin. Ahile ama hi conductor pa hi Salbung te keiho dinga ka upa teu ahin. A program committee ho, chapang ho chun ahin got u hi them kasa lheh jengin, hichun welcome speech kiti hi kapu pau ahin gong kit uvin. Mongken te dinga chu Teising te hi kapu teu ahin. Teising te hi Monglham te dinga chu atu teu hi kit ahin. Tia hi kipei lele khat hi kai uvin. Last hour ti ding ham le na. Ibol thei lou, bol doh dingin kahin tem uve, challenge kahin bol nom uve. Chuchu ipi ham tile, nathi ni uva, ithi ni uva, lungman sei ngam koima umlou chu. Ipi dia Tongul ten lungman isei ngam lou ham? Na. Ipi ham? Churachandpur kiloikhom na hin ilungman ho sei chu. Dam u te, phau te, thi phan thi soh keu te. Na. Hiche hi tulai khangthah CII ken up to date a upgrade nan bol ding kanom e. U le naovin nei hethem uvin nei lungset uvin. Tunia kanaopa in tabang loupi tah a thil ahin gonna, naote ho changin hung kigol toh a, kipa thu ahin sei u hi kei jong kakipapi mama jenge. Sing katin, thu kasei them pon, kagel atamin, hijongle tunia kanaote ho jousen, u le naote ho sopi sangkah hijat nin ko kom uva kei jong itia ni mu kha lou mai thei u, thu jong kasei kha lou ahi. Jongle kanopcha bep sei thei a kom jeng kipa thu kahin phong e. Kei pai chan chu tante. Kakipana kahin phong e. Insung min program a lut ahin. Dongul ngan chang na heve tia bal amasa kahin sei nom in. Na mi tin le kit ti ho chu. Insung chanu te ho ding la. Kingailu chang na ho ti chang sei nom e. Ahung lou hi, amaho le amaho sin le pha kiat na hi, an ka ko hon ahi. Lang an tuni ahung. Ajeh chu kin mi ka ko kum tuni ahi. Ahung thei ngan chang hung dia ka ko ahi. Ba ahung lou ho, amaho chuai tai. Ela ahung ho jouse chunga ka kipana masapen kan phong kit in ahi. Tunin naote hon program an gon u hi, neocha bun seng kati. In kasa ahin, kan sa abul dun sei kit ding e. In sa dinga kigong kahi pon, tui chop gong kahi. Tui chopna siam ding sum kinei lou jeh chun, ipi tam tulai a sei sei, well, welcome. Bol well. Bol well sem ding, cha chu sum hol ding, cha chu in sa ding ka gol le. Bol well hi kan chop le, loi ho khat in, naote ho khat in, bol well hi avu na nei in, bol well hi na vu nom le na vu thei e, machine ka nei e. A machine na nei le put ne te. Ka ti le. Kan vu le tui hung hoi thim nga ka het. Bol well a tui, ken tui hung chop do, ahung do ko la hoi ka sa le. Ana hoi kit pen u ta ni, thi hen. Mi ka do do le, bol well jouse ngai na het ti kit. Hicha chu tui jo ding kong kipat got le. Ahi na ngai kit na lam pheng kisa han lang le. Sum lut ve ve ding. Sat khat dei sun ding in. Pa chu tui jo ka kipat got na hin. Sum um lou a in sa ka hin. Sat khat dei sun ding kan got le. Doi tin doi chal chu ngai a ti. Misi ho ka dol a ti. Nidang a in kisa chu doi tin dei le thingpeh kicho le, kichai le, kin chi ta ka ngai. Doi, doi, doi tin an ti. Prai un ti. Ko an ti. Hichang sese chu kan chol lakh 5 le ti hung doi chu. Kan sa na got jouse sum kichai ta. Thi chona ding le cement chona ding um talou vin. Chapa in kisa nai lou vai ta, in kisa go ngai cha hi a bei a le hi thei dam ta hi. Ka loi ho kol ho koma thi le cement ka, bana ka gol sel in mo pe pe vin. In ta, in ta san kha dan hin. Ale sat hi khat vei ka suna nga de ka ti le. Lakh 5 le tia ka go cho ho ji sese le. Ka prai u chi cho sese cha. Amang de hi kinin. I cho sese hi su mang lou re ta. I cho bei to ka chu kan sun li vei kan mo sun do hi. Chan chu hi tan tin in sa na va. Sum chu hoi la ma ka het lou hi ta kisa sa chan sa. Tun ai, naote khang thau i lop pi chi chu hi jeng e. I chan chu in sa na lang hin tin. Mi bang ai sum kikoi hen lang le sum i ja lu na ti kisei thei de. A in lut dan hi lut lou ding ti hi program ka nei hi. Ajeh chu um lou jeh chu. Ko khai pau hi khat ve ha o in hi ka jo to kilou di chanin. A Achung lang a ti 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 tan te bazar le a eu besen. I lo din ati mo kati. Keiman kigot nange ati. Ati le ama kingan si jing ahi. Chi khat chu hung kit in tin. La ko son le hin. Li la limpi na jo ta la. Ati. Ya ba kijo a tulai charon ni jong pui ka he. Kati. Ya hi te hi ve tai te bang in kisa kin ka lop de he. Kin ka lop pi din he tin. Bo chal tu sagi khat a cho hin. Eo son le chunga kipa thu i bon cha ke ni sei vin. Eo son le koi te ham i ti ai le, eo insunga dinga Vajang te hin. Tunia hi Vajang te di i lop piu he ti ka sei doh nom hi hen lang. Vajang te koi, dongul chi chi, Vajang te koi koi no na bon cha ke hung ding ti li vo, Vajang te chu na bon cha ke chu kipa thu ka sei doh na. Kan sei he. Vajang te si si hung ding vo. Ai ti rang na Vajang te pasal um lo ma. Pasal um lo a in chiang dan ka he keu Vajang te. Tuna insung mi ho in koma ka sei doh nom pi pen chu. U son le chu Vajang te hin, Vajang te in, Mongken te in i lop piu he, ti ka sei doh nom hi hen lang. Chutah le tunia insung va hi, program in sem piu, khangthah ho. Bon chang kei chung ba, kipa thu ka sei in, mabana jong. Ipi ham ajat jat na pan nan lah to diu ka kinem in. Tuni hin, ajua ka sei ma bangin. Ko son le nin, hichi an bol a hile. I lo dem ti kana kingaito in. Ka ngaito hin, Boljang pan, le lal mi chil chep ko de he. Keiman kikou nange tin. Ami kou hoi kin ka thei pon insung mi le kilom in. Jesu man an kisei de tan tin. Kin ka kou he le tu le chate ho jua ka sei ba banga 50% dong, 50% adang dang ho jouse chu na hiuvin. Hiche jouse ka kou na ho chu ka ngailut mong mong ka kou na hiuvin. Hinla tunin ka ha mu soh pon. Nom mo ka sa thim in. Ka chenna ka khu i pu pau, Tuibong haosapu hi. Tuna vohcha i topi pau ka pu Sonlet koma hi. I chenna hin, i pu te hin. Nangma tah in, lekha na pe de tai. A vohcha chapa tah ka kousah ahin. Tunin alim ka mu pon nom mo vang chu. Insung mi adang, ka pu Goukhup te ho chu le keima ka kiche hin. Ka pu Jangsei te chu keima ka kiche ahin. Amaho jouse, ka kou ho jouse, ahung in ka kipah in, ka pu Jamthang te ahin, ka kipah in. Ajeh chu ka pu Goukhup te chu ahung cho jun ka mun ka kipah in ahi jong le, a haosa pa tah ka pu Pauminlen chu gamla jong hi ti lou ahin. A vohcha chapa ngai tah. Ahung tete ngai hi. Tia hi ka kousah ahin. Keima gel dan a chu sel le pal a tu pau in kisai. A hoi hoi lou chu thu chom in na. Khat beh chu insung mi ama hung thei le sol le. Chu kilom ta hin ahi kati chu ama hung lang le ka pu te ho dang dang jong hung tho ven. Ka kipah tho tho e ti ka sei doh nom Tuibong sunga dingin. Chutah le kei a dinga ka pinna te ka pu te hi mun chom chom a akicheng in. Hinla tuni hin insung min hitabang kipa thu sei nan. Ka pu te hi Pathen lungsetna jal in kei nu nom te hi jong ka pu te hi pasal a kikim nalai uvin. Hijeh chun ka pu te hi achate ho jong achom in ka koi in, aji te ho jong achom a ka koi. Ka pu te thum hi hung tei tei le ti chu ka nop ahi. Hinla ka pu te ho hi. Kin ka ngailut banga ngailut hilou diam ti ka gel le thing thing a sei. Kei pu te ngai kei na thing thing a sei a chu. Pu te ngai a ngai kei. Boina tampi um hen lang hijong le, atupa uvin hitia kin go le hung le ti chu. Keima kinepna in hijong le. Ahung ho ka pu Lalboi hung in, ka pi hung in. Adeh sena chu ka pu Jangkhai vang chu Delhi a me ti ka ja in, te se hita hijong. Ama vang chu atheng theng a, um le hilang a um le hung tei tei de ti ka sei doh nom in. Idol pa jong hi a in tah ka che ka hi in. Ama ka pi le ka pu nom pu in. Jong kin dang dang son nei hin ten. Kin dang ho sanga chu kei kin chu khohsah lou te ka la hi tunia. Ka pu Khailen hin Idol pa hin theng theng a sei a chu. Kei kin sanga chu kin dang ho khohsah ahi ti. Ka la dan hi theng theng a sei a chu. Hinla ka pu Neo hung in, ka kipah tho tho vin, ka pi hung in, ka kipah tho tho. Ahung ka pu te ho chunga avel avel in kipa thu ka sei in. Hinla hitabang kin hoi kin ka nei a, ka nao te ho na nei uva, ahung a che lou le kho ka sa lou e theng theng a sei a chu. Kin ka nei a ka pu te ho, damna lai ho ahung lou vang chu, na ka sa e theng theng a sei. Keima kingel dan ka sei. Kei jong mi pu pa khat hin lang ka tuten kin nei hen lang chu. Ka thi lou le ka che ding. Ka thi a vang chu i kou jong ka che thei lou ding na. Keima kigel na chu. Chuchu ka pute koma ka ngailut jeh a ka sei hin, ka puten nom mo sa lou le. Kiga seidoh nom hi hen lang. Chutah le kei kin kichai tah le ka pa neo vin thu asei masang chan le ka bepa in. Tuna thil kibol lou, iti kibol ham ti ka bepan. An kisei de ti chu ga seidoh nom hen lang. Hiche insunga ka pute ho, hiche khosunga ka pute ho ka tep ho. Ka pu Jamthang hin, amel ka mun ka kipah in. Ajeh a ka sei bang ka pu Gokhup ten ka kipah in. Adang ho e, ka pute ho mate ho ka ngailut nai, ka ngailut mo nai, adang ka kou lou hin na. Ka kou chang insung mi ho. Chutu chu um hen lang Soso na hi in, a u jong ka phone in, Soso jong ka kipah in. Nao Thang Jamang jong hin, hita ka chom be a. Vohcha chapa kou so le din. Soso le Thang Jamang i kou teitei de tin. A vohcha chapa in ngailut tah chu kin ka ti lou hi pon ama ka kihon na. Hung kisei hi in, ka kipah in hung ho chunga. Tuni hin, hoi hi hen lang, hoi ta hi hen lang jong le. In lo sese toh. Khatvei jong an kin a khom kha lou. Insung mi le, kou son le chohsa hi jong le. Tuna hin, lhanglang in lo sese hi in, hilai jao ho hin, kikim chana na hung soh kei de kiti hi in, hung jong hung ding ka tahsan in, ahung ho jouse jong kipa thu ka sei kit in e. Tuni hin, in thenso dan hi themcha khat i boi la la ga themcha ga sei ing kate. Kei KBC a kihom ka hin, ka kihou hin, hat le hat lou thusoh mi KBC a kihom ka hi jeh chun, ka pastor pau hi jingkah khat touna thenso sah tange, tin ka sei. Hijeh chun pastor pa hi ka ga che in, deacon board jong mi thum khat hung uvin lang nangman nei thenso peh lang hin, ka ga ti ahi. Hijeh chun, ka insung mi jong khatcha tem lou. Keini nupa le ka chate ni bou bou toh. Amaho mi thum toh ka thenso hi. Ka houbung ho mo asa asa thim ahi. Hijeh chun kei kigel dan a chu insung mi lang program neo khat um thim jeh chun na. Pastor pa chun, nilhum kei an kine hen lang hijong le, jingkah khat kah hijong le, taona hung on pi a kibang e Pathen a, ti ka lah dan hin. Hijeh chun, hiche ni le hin, koi kou dam ti hi, Kukhai pau in asin. Nousei lam khu na le lal, kouvin apa insung mi jong. A thusap khu nasa hi ama khu, kei jong kana he ni. Ama thusap insung mi, atah tah sei a chu. Tuni ang sun a ja diu. Asap hoi lhung teitei da kitahsan ahi teitei a sei a chu. Hiche chu kitahsan mong mong hin Pathen jong mangchan tin. Asap pi hon, jui angai jin, asap pa le leng an sei ding hi pu. Hiche tuni, ka kipah in. Achom beh a ka ga sei chu, Pastor Kamsei te le Kothenlun te hi. Amani hin achom kei jong tilou, tia jong kila lou mai thei. Among kei na hita pat na hin kicheng ahi jeh chu. Tuna hita pon sung min po, tohgon kinei jeh chu. Amani ahung lou ding nop kasa lou hin. Ajo chu na mel kamu lou. Koma, le la na pa neo le na pa kamu hi be no ipi ti niu a kati hin. Hung ding ahi, hung ding ahi tin ka kipah in, mel u kamu ka kipah in. Kikim te, Thangsei te hung lou bai mo. Naote jong hi jong le, Thangsei te jong hi achom beh a, na hung ding ahi ta ka, mi ka sei san, kei vang ka sei pu. Apau hi se le pha le, hung thei lou khat hi ding ham, ahung pon se le pha le. Tu ai neo li na lin khat nei hi. Kei kin chom chom a boi khat hi in tin, Kikim hung jong le, akim tai tin lau hete, ti ka sei doh dong han la. James te nupa jong kamun ka kipah in, na mi chan cheu sei pong ka tin tu cha ho. Ahung jouse tu cha ho, jouse chu ka kipah e, ti ka sei doh dong men lang. Ajo le, chang khat chang ni kan sei kit ding hi in, Vel Dindin sang in, tunia, Pastor pa in phatthei eibohpi pa, Pathen in phatthei abohna jal a ka u nu toh hung a pon kha joi sil pin ka kipah in, insung mi hijong, hihen lang hijong le, keiho jong ka kipah uvin, ka nu insung mi jong ka kipah uvin, chijeh chun, athusap ho, Pathen in phatthei hiche in keu a hilou va, adang ho a jong Pathen in min akouna, alamjan thei jing theina dingin, keiho jong kipana jal in pon khat ka silpeh nom uvin, ka loinu hung ding non tin, Koseilam te nupa pon khat silpeh in. Ka kapu Khaihao hungin, katu jong hi, kapu jong hi ahin. Hijeh chun, Khaihao, kei sanga chapang jong kapu te ahin, ama jong hepu tin. Hijeh chun, anu, kani jong hungin, kani toh, Haopu hung hen lang pu ka silpi nom e. Ngailu di se ni kapu hol tham kati le, tuna hung lou e, ahai ham ti ding la. Kapi hungin. Kapu Neo Lalboi hungin, kakipah in, Pu Neo Lalboi hung don lang kapi toh. Anu toh hung lang chilang in. Tan tin tun ya he, kapi le, Pu Neo hungin, kakipah e. Nga le le jong hi neh jou lou di dan in tua chunga um sese nga kg 30 kicho ahi. Nga le le jong hi neh jou lou di dan a kho le, neh jou lou di vohsa khu kitip chana choma kikoi doh. Kitlang le program tha sem kit dan tin ka ngai dan. Kakipah in tuni in, ahung ho jouse chunga. Kasei ding lal jouse, Pu Khaipao in aban in kijop ding ahin. Insung mi langa, insung che hijongle, insung bol hijongle. Keima chombe langa kona kasei ding lal aum kha le. Pu Khaipao in seipeh ding ahin tin. Adang dang ho jouse aman in huhpeh ding tante ti. Katepna hihen lang. Alasah. Kapa Neo, Vayangphai haosapu hi. Keiho hi thinglhang langa cheng kahiuvin, ama hi Vayangphai a. Vayangphai a ahaosa nou kei acheng masapen kahin. Akhonunga ama hung cheng ahin. Kei kum 5 kum 6 kachen nunga ama. Kei khoa hung cheng a, kei tua khui nou, alai hung cheng. Kajinei a khu, kanu le kapa thinglhang langa um hin, kapa Neo teni kakibel ahin. Tunin kanu hi, kanu te hi, ni bou ka, adam kanei nalai in. Vayangphai a nu le sa e khat chiva, Leijang a nu bou hin, amani hung tei le kanop mai in, hinla kapa ni khat chi, Vayangphai mi khat nei in, kapa em chi in, chu kakichon kit in. Chiva kona chu chilanga hi, hotel lang kan be lai langa tang kasa thei kahin. Kapen anu kanu le kapa chu thinglhang a um hin. Ya chu phai langa kanu le kapa hi kana kibel ahin. Hijeh chun tunin kapa Neo hi. Kapa te dang dang man lang jongle, ngailutna jal a, kapa hi pon khat kasilpeh nom ahi e, ti kasei doh nom kanu hung hen lang, kapa hi pon khat hung silpeh hen lang hile. Na tu le cha hung jouse, kisilpeh u le chu kisilpeh lal lou mai thei in, akinei lou vangin. Ahivanga chu kimo bol bol a, meaning um lou ding jeh chu, tuna kabol u hi. Ya, ipi ham. A point nei ngen changa, akimo bol bol hilou. Pendol le, ahilou le, ipi ham, agil ta a. Kangaito a kabol dan a kakigel ahin. Akibol khel jongle, mi ngaidam un lang insung mi ho le, ahung ho jouse in. Chutah le kasei doh nom phat chu achaina pen in. Kapenna te kapu te ahung sese. Jam chu kakouna adang ho jong hung mai thei ding ahin. Kapenna te kapu te ahung sese, nei hung dinpi leu chun kanom e. Kakipah e. Pute sese. Akholai tah u ahin. Bolkhel bolkha jouse hi mihing kihi jeh in apha se lampi a kabana tampi um ahin. Akibolkhel jongle natupa uvin abolkhel he, koi chom ipoi ta, nei ngaidam diu hi amasapen a kasei doh nom kit kha le hen lang. Akibolpha um jongle, apute kholai a atupa uvin bolthei khat le ni anei sunsun ahin bol ahi, ikipapi uve tan lah diuva, kapute hi kahin kou uve ti kasei doh nom in. Kapute ho jouse jong damsot hen lang. Ti tuna, tu jing suna kasei doh nom khat hi hen lang. Dang dang sei ding, sah ding, um jongle. Kapenpi ho kanaote pi tuna hung hi ahung lou khat chacha kamu hi ve tu sang hi. Ajite ho kamu lou. Amaho kamu lou sa. Akimu lou hi koi kidinsah ra. Noi langa khu kipai khat hiuvin tin. Penpi numei khat bou kanei ahin. Ka ngaito to le pon kisilpi hon le hoi ding a kisilpi kigong talou ding jong le chalang hung ding hon le phante. Numei adang ho, tuna ka ko, ka sopi ho, tampi na um nauvin, hijong keima dinga ka penpi mong mong ahin. Alhaset hon lou ding chu, ka nu le ka pa in sathai thum vei athai tan, lhanglanga ka chena khu, ahipoi e, Ta Thangboi pa ka kou ven. Ahipoi. Ngailut satha khat vei ka thapi ding ahi ve. Tahpi le hoitah khat nin chohpi ding ahi, kati. Tahpi hoitah khat chohpi tuni lang ti, kikhai ta le pha ding dan ahi a. Keima ngaidan a chu. Athupi lou thu chu, ka ngailutna jal a, ka pute jal a chu, ka pan ka nun ahol a. Ka pute jal a chu kei kin, kei jal a chu, cha le nao um ahin, hijeh chun ka pute kei a dinga, pon silpi lou thei kahipoi, ti ka kingel doh jeh a chu tunin, ka pi chu umin, ka pi chu ahung jin ka kipah poi kati ahipon. Ka pu chu Delhi a um hen lang jong, ka pu Khaled beh chu tunin, kin dang khoh le um tei le ti chu, ka ngailut jeh a kasei hen lang, kasei khel kingai jong ka pi hungin, ka kipah thotho in, ka pi pon khat kahin silpi nom e. Tuni chu ni mu vel thip dan chu. Khat sei le, ahung talou, en lhung dimin, thuchi khat asei ka geldoh in. Hichu ipi ham tile, in lom a che teng le, in neipa koma, na in hi, in sahna a lut nam, ahilou le, sum hoiya na la ham ti, na doh lou beh ding ve ti. Ka doh nom vang, ka doh ngam lou, ti chu thupi chu ka melchih a. Ya lut na mong kidong ngam lou, hoiya na la ham kisei ngam lou ve hin. Ahinla, tuna thusei a kon a i vetdoh, i mudoh chu. Koi tabang in sa nailou, na sah nom uva le, in hoitah, sangtah na sah nom u hile, sum nei jong leu chun, in mun a chun, bol vel khat bol popo le chun, bol vel khat na dol chun, in sa ban man na sah jeng diu ve. Hijeh chun lungmong um tah ahi, chuna kimelchih ding sa nailou hoi. Kipa umin, tuin na phun lhah ma bang uvin, vahboi nung la khat san tin, cheu teng le, phat in thum ho kan pe ding ahin. Thim tan pung 3 ahi tan, abana thusei ding ho jong kino jam utin. Adap tan. Pathen vahchoina dingin, Pakai nei ngailutna ti la hin sa inge. Pakai nei ngailutna ho hi ka gel teng, kei na cha lhinglel hi ka hethem poi, ka mihem kamchang in jong atoh jou lou. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mihing lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin heimil jou ponge. Ka jit ka vei ahin lhepna ding atam e, ka lei mihem jingin ka tou jou ji poi, na kan thahatna chu nei pui jingin. Hatlou lhasam keima, nahin vahchoi jing tange. Kei mihing lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin heimil jou ponge. thilphetna ho hi eibom jing jongle, nangma hatna louvin ding jou ponge. Pakai nei umpi lang, nunnem phat lou, lhasam jing kahi, nei lhonpi jing jingin. Kei mithing lou dinga nei simin, kei michonse chonpha nei gel, nei vangbohna ho hi ka damsung in kaimil jou ponge. Kei mithing lou dinga nei simin, kei michonse chonpha nei gel, nei vangbohna ho hi ka damsung in kaimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi ka damsung in kaimil jou ponge. Kipah e, houbung a. Eisah peh u. Nungah Vaboi chung kipa thu isei uvin. Tua hi phat hi ginchat sangin hung vai gei thim tan. Thusei ding ho in chingthei tah a isei diu Pakai min tin kiti uvin. Tuhin an phon lhah toh kibang lou jep in, phat thum khat hi Doungel Mejo ho kitin. Amaho hi noi langa an sem ding kahi jiuvin. Keiho hi ka kum soh kipat lou le ti jin amaho hin an soh, amaho chun phat hin mang masapi na hen lang, chujou teng le, ayo. Ja um tah lamkai len tah tah ho ma anga ding thei ja, Mejo lom ho thakhel a hung ding thei ja eikoi a Pa Pathen ka thangvah in, i hal jep slogan chang thum ham khat ga sam u te na. I hal jep na diuvin. Pakai aphai kati le phat jousen tiu tin, phat jousen kati le Pakai aphai tiu tin. Chule, Pu alal le Pi aneng kati le damsot lhon iti diu a. Pakai aphai. Phat jousen. Pu alal le Pi aneng. Pathen in slogan samu athah ben phatthei boh piu hen lang. Amani hi kanu le kapa hi alunglen in, Mejo ijat ham khat hi lungleng vai tah le genthei tah a police hon traffic hon suhno touno in alhou va. Lhisuh liu le genthei tah hinkho mang liu a kana um u hin, hiche lai tah a hi, kanu le kapan lung ahin gel lhon in genthei hahsa ho dingin hiti hi a in hon ahin tohdoh in, keiho Mejo ho lungmong sel a mi ho kijoh thei ja ka um u hi Pathen ka thangvah in, amani jong adam kum kho lhon sotsah in tin Pathen in athah beh in phatthei boh lhon hen ti ka seinom hin tin, chule, Mejo lom ho hin, memento kahin sem uvin, ka loinu hin toh in tin memento toh pahcha, ban ban a i toh diu chu. Ka loinun, Mangmo Jemchoi, Pu Lunkholal le Pi Niniang. Chungmang Pathen Hamjang boh jal in, khankho ni bang kihei jin, chun le jo ngaiminthei na lo nau. Khang khat palpi dia lungkhat jaitha na je khom lhon a, limthing bang bel dia sao song loupi na son lhon. Doungul kailhang dolbol changin, na sao song gila kai din hiche Mangmo Jemchoi hi kahin bapi uve. Na dam kum kho lhon sot hen lang, sao song lim jong Pathen in lim so lang hin kho ta. Phalha 29, 2025, Tuibong Songpi lam. Hung nai lham. In nom tah a, pah silsel a, aum diu. Thank you, thank you. Thu seilou mana tamtah joh kasei nom uve. Thank you. Kipa me Pathen lungsetna i chang uvin, tuni nikho hi muntin vel thei tin mu leu hen, thina le manna tampi um ding ahin, ahivangin Pathen in ei lungset uvin, ei ngailu uvin, program naote ho in ahin gon ho hi, dongul khangthah ho tiu te, amaho kiminvona chu eiho dingin akihet diu dan asei. Hitabanga naote ho in akhantou dan u chu, anu apa te ho insah ho ahin loppi thei u, program ahin got thei u hi ka ngaito le ka kipah uvin. Chuna bana jong, insadoh teni chunga jong Pathen phattheibohna chan hon jeh in kipa thu kahin sei uvin. Chutah jongle, hitabanga chanu te ho, Songpi area tiu te na, Songpi area chanu te ho, neihin geldoh ho hi, chanu te ho jong ka kipah mong mong uvin. Nin haimil diu tam kati lai u jongle nin geldoh jiuvin, hiche jeh in nin geldoh jiuvin ka kipah uvin. Keihon jong bol thei chu tamtah ka bol nom jiuvin, ahin muntin gamtin a kium ji hi jeh hin na. I dei bang jong akibol thei ji pon. Hihen lang hijongle kipa vetsahna hin chanu te in pon khat kahin silpi nom uvin. Chanu te ahung jouse jong i dindoh soh kei diu. Koi ha hung uva. Nupi ho seh seh hi poi e, nungah ho jong hung uvin. Tuila area Pastor Quarter member lui. Chu sei dai ko ji va hal he ka sei jo ja kong nung lai kel la kal lap na nai. Ni program hi Chassad insung min kiloppi hi ti hi ka phondoh hi hen lang. Youth te bol jong ahi pon, Chassad family bol ahi. I ju thuphong ho, kei ka din masat lou jin he them pouvin. I bol a chi kibol ham akitia le. Hiva hin DP Haokip in dukan dingin ni san khat asa jou nai pon. Lunkholal hin lamsa ana sa in, Dongul in atin. Ama jouse kilunghang, jachat nam e, jachat nam e kiti. Tulanga hi aphatchom akihet phat na hi, hilai mama jong hin Dongul in ana ti kit jeh a chu. Alunghang jouse hi kilepa, kiloppi hi ti ka seidoh nom ahi. Ajo khat le, Lunkholal bei mei hi khaipa vin adeisah jeh a kilom hinte nana ti kha uva le, ava chu nana kichih u ngai hi. Ajeh chu, in ve dingin i kou lhon in, ka gal hai lut chei chu jin. Sun le tan a tou lhon in. Heu, hebang, dukan in chu la, dukan in nei soh kei kilom jou lou ding ahi. Chenna in nu, Tuibung headquarter a, Chassad insung family, song ijat le, in hoitah a isahpi hi, loppi ding kati, i lo ding nati, ati. Chun le nang ji nei lou pen pen ban na lop nga ma le ji nei sisi iti ka khongai ti hom kati nga le he. Tichun hapta ni sung lunggel ka nei jin, chua chun insung committee ati in taona ho tiu ti. Insung committee pumpi ti leu hen. Pu Momong le Pu Athanglu hang kit ti. Town sunga thangneu letna hin ka toukhom uvin, eiho chang bol nau tin, June ho jong kou ti. Kan ti kit uvin, June ho toh. Hiche program hi hung kisem in. Tulai hi program jong mo tam lou jun family kimuna jong hin tin galjam ho jong kou hitin kimuto soso leu hen. Kan ti uvin hia chu tuna hi akihe louna tam di dan dan u Chandel a hoilanga muntin a hung jam jouse tuna hi youth ten an maidoh uva. Lelel te nupa in lopna hi kiseto hiuvin. Hia chu ka gel a le akibol khel poi. Akibol kha nai ti hi ka min a ka mu jin na chu va kipa thu ka sei e. Tua chun i het di khat u chu, Lelel nang sa sa hi jong le, kiholop hi jong le, pute le tute va nang kikou in kiti hi. Tu chunga tu kikou khel le, pu kikou khel ama le, ala siam le, Lelel te nupa mopo hi te hi. Chu ama kingan se hi. Adang adang se hi, insung min kikou hi. Chubana chun akihap be chu adang ahipon. Hemang le Demthang vang chu. ama kihap ahi. Ka u tenin thu seipeh hen, ti ahi chun, amanin jong thu asei hi program lolhinna khat ahin, nom kasan, apute chunga kipa thu sei laiyin, kipa lou thu ban seiyin, kibol ngailou ahi. Hia chu pute sese da luha dou le, a upa ven ngaidam thum tai ta na kile diu ahi. Chule, ka ngaito in, Lele hi sum kadei poi tin, tu chunga hi insung nalop din, kin tui jong kato lou ding, thing jong kato lou re ti nalai hen het diu chu. Tuna tui jong ato lou, thing jong ato lou nalai hi. Ahinla insung kiloppi hi. Family ho, ato jong kiseidoh ngailou hi. O cha to pa bou bou se dang se, ito seilou ding kiti. Hitobang hi insunga kisep ding deina ahi kibol ahi. Kana seiyin, inpite kho tama tam hin, inpite na cheng louva, mi kho koma cheng a ganthen nom le, na ganthen na melse behseh uvin. Inpite khosah, chasat te khosah na sen na chen ding u. Hi sanga chu chasat insung hausat kibolna cheng jou lou, town sunga cheng vang chu phatah a lim bol ding kiti la, thupi hi Lhunkholal in molso hi. Hichun Lele chunga Neneng toh kipa thu kiseiyin, Goneng jong tu chunga hi loupi tah a kavailhun nai tauve, mounu ahi. Hichu nahung lhun a pat na Pathen phattheiboh nan pu a, kapen uva pat kamu kha lou in le lou nei musah jiuvin, nalhunna te, chasat ten nachunga kipa thu kasei uve. Nalhaset ding le napa veng kinung che tan ti nikho le na u nasei poi na nati ding. Hichu tuna thusot kan koi uvin tin. Chubana, kati ma bangin, koi tabang khat, insungin in hoi lop me tia a, village khat na in sa ma hung kilop lou le na nalo lou ding. Tuibong bou bou kasei u hi. Mipi lah a, mi vet thei kiti. Hijong chu neo khat, ei khan phat le na kilhoulim chat chat diu hin. Iti dan a ti um kha le. Tuibong hi jou a, koi tam khat in, si hoi kasa lheh jengin. Kukite dinga chu i headquarter u. Hilai bou hin, Tuibong hi. Kangpokpi tiu le tulai Naga ten, alang alanga i neh to kit uvin. I lungdong uvin hilanga in mun ve hong kahi. Kei lamkai nan kana nung sor sor ji hung va hi be uvin, i hin tho tho diu hi. Tuibong a kinot not uva le gam bei hi diu hi, kana ti uvin. Hia chu i headquarter uva, Lele in, in hi bang hoi tah, ei sahpeh uva. Lut suh leu chun kidang ahi. An sunga thilbol ho khu totna hilou hi. Lungkholal khona hi Pathen pan sum akoi ati jong nagel doh uvin lang. Sum thum hon sum kanei poi ti le nalunghang uvin lang. Napeh ding alom napeh nati thei khat na Pathen phatthei poi. Kidang kasa. Kei jong hi kamo lungthanop ahipon, in jouse kacheng in. Anatoh kavetna le. Mi ama chunga tamtah nave ta. Abepa het dinga chu, abepa jong phalou mai thei jongle. Keihon sunga da kasei bou a. Jou khat le kiphatsa din ti kha unte. A family kibe a, family kibol ahi jin. U le naovin. Pachatpi thei, kipapi thei kabol e ti hi. Bepa asei chet da kan ngansi son hi hen lang. Hiche mama tia din ni noisipi kho jongle. Keihon sunga dinga chu Pauline sa tilou a sa chu ama hi nalai hin. Hia chu kakipa uve tia kabol e bou ve ti jong chu. Insung min kaga sei nom ahin. Adeh in, tu chu hi insunga. Keiho program le jeng keihon sung thon hi tam teu ngong. Outside na pi le pu le tu le cha hon nom mo nasa hi uvin lang. Insunga tu hi Chahsat insung khangthah kiloikhom ti president le secretary thah lele kanei uvin. Hiteni hi tu chung hi insunga chalo dan lunglhai um jeh in Thangboi le Thangminlal langa hung ding dan nabon chikem la kati ngam hih in. Uma, na secretary pa. Umlou jongle Thangboi beh hung dingdoh hen lang. Leiset a bank staff aboi penpen ahin. Chuti jong neilou pa hi president in akilhen doh uvin. Ahinla atoukhom uva le insunga chapang ho hi lekha them sese, kaihoi a, kaitoh dildel, Thangboi hin. Tuchung insung committee, town a, Chassad insung kiloikhom, town committee lah a hin, ama hi akilhang, akijang lah ahin, lamkai them mama jengin, tuni khoa ijakai ho, thil jouse hi ama lhu a hung kiloikhom a, atohkhompi secretary hon MA ngen chang hi. Ama jong hi bank manager deilou pa chu hi. Manager le lou a head kalah ngai ti tou tou pa chu hi. Insung hi bank toh koma iti ho eibol doh pi jin u le nao in. Ahelou nom di jeh a kan phone ahin. A secretary pa beh um le pha di hin. Secretary pa noi langa pangin. Ijakai boina nanei uva, kipana nanei uva, kana nanei jongle Thangboi. Amin tah pe. Amin tah Seiminthang hi chu. Aupa hi Doujang. Doujang helouvin, Jampu, athipa, inkho thinga na kapi pau chu. Amate chapa hi ti chu kaga sei nom e. Hichun tuni jong hi kilom tah mai in. Khatvei nilhah chu meeting abol in rehearsal bol diu ahi tin. Tou tou kou jing a. Ibol a ibol vang la u le nao lunglhaina kham le kilom bol u te ti pa chu hin youth leader, youth president ahin. Hitia hi insunga thilpha hung kipan dildil a, hitia hung kipan ahi jin Pathen in maipui uvin tin. Tuni speaker hin nen na chunga kipa thu kaphong e, chan jui tante. Amen. Tun phun lhah ma bang uvin, amasapen tah in, Reverend Khaihou, Tuibong, ama pute phat ahi, ama I Pau Pathen chunga kipa thu kasei in, ajo in jong Pu Lunkholal in jong ana sei tan, kasei got ho jouse, ama anu hi kanite lah uva len pen ahin, chule apute ho pasal ho hi le thum ahin, athum uvin adam in, kapa len hi le Delhi a achedoh jeh in ahung thei pon. Chule keipa jong chu ajo in ana sei tan, akhojah ana boi in, aha boi tan ahile ahung pon, kanu toh kei kahung lha thei lhon in. Chule hijongle, nangni hin pe hon tang o. Bel chu nangni in pe hon kati chu Lalboi pe di lou va. Chule Pu Lunkholal hi akam fel in, in a jong ahung leng jap jap jin. Hijongle keiho hi apu len pau tilou. Ahi dia keiho insung hi, mi kom jong hi kafel pouvin. Ama hi mi kom jong afel in kipa amin. Tunia hi, tuni hi nikho mantam tah, loupi tah ahi ti chu isei soh kei tauvin. Tua kapu Thongkhohen athi jou hin, jan kemchon chunga hin guitar katum in, naote ho ding lhagao hin la khat kana jih in. Hiche la chu kapu Demthang koma um in tin, record ana bol, record jong ana bol in. Jangkol ni hung kihei loi loi jin. Chung Pathen vangbohna hi jou hen. Chuteng chun le jou puldouna kile tante, ti hin a chorus kana jih in. Chuchu tuni hi athah in kalunga ahung kilang in. Ala vang ken kakoi tapon. Kasei bang chu kapu Demthang koma um ding. Pathen phattheibohna ahi in. Ahinlah ken hiche in asah tile hin in kasah thei tia chu pha kasah peh lou chu. In sahna ding phat pha ahipoi. Phat kitup poi. Sa hih in kati le. Ahin sa kit in. Ale sat ni vei khel sung hih in kati le. Ahin sung in. Ahin sah sung in ama jong mun chom chom a court akai in. Adon don a lhai le in. Akilunggim khom in. Hijongle ahin bol, ahin bol in. Hichan hi ahin sodoh in ahile. Langkhat a chun pachat umtah khat ahi kit in. Tuibong khopi a hichan gei in building hin tundoh kiti hi thil bai behseh lou. Adeh deh a gal sunga chu thil man abai khat cha umlou. Ima jouse, a rate jouse, rate sang penpen ahi laitah a. In hiti, hichan sang ahin sahdoh um hi nasatah khat ahi. Ahin tunia Tuibong haosapu amatah hung lou hi hong jep kasa in. A in neipa chun kou son let kasol e ati. Hia chu abepa hi ngal louva le mi avoh chan ni cho to ama mi kouva sol kit chu ken ti kasa behseh pon. Abepa sol hi ngal lou le ama tah che ding ahi. Kei vang chu ka khosunga kin um a, kin neite bepa hilou le, a in neipa hi ngal lou le chu ka che lou ding kei. Hia chu ama chu dammo ji hi mai thei hi jong le. Hilai kah chu apu jong hin alai a, aga che lou chu dih kasa poi kati chu, kaga seidoh thu ahi. Hichun tuni hin naote ho, nu le pa in ahin dalhah nunga, adon adon a ama ama hithei cheh a hung kisah uva, inchen khosa ahin sem soh kei nung uva, apu Lal le api Neng in building mun ni tah ahin tundoh hon kipapina jal in, keinin jong pon lhapcha jong le pon khat in silpeh hon inge. Tampi seilou ding kahin. Kaga seinom chu, kei jong kakipah mong mong Lal te nupa in, hiche pi hi alamdoh hi. Loi khat hi lung utong mai thei ding ahin. Sum le pai tamtah lut ding ahin. Kei chu kalungdong lou. Lungkholal hin apa kilo ahin. Apa hi thinglhang mi tahtah ahin. Apa jong hin Mongkena chu insang penpen asah ahi. Hichu insong hilou. Ahivang chu sana sang anoi chu gancha ho lhat lena thei ding asah a. Achung jong chu midang bol tabang lou. Bikhu lou. Chipeh hi achen a, abong bong a, asat tantan a, chuchu akhu a, sephu tabang khat khu asah. Lungkholal pa in sah chu mi jousen kidang asah ahin. Lungkholal nu le pa hi, mihon ahetna chu Lhaikim nu le pa tia kihe ahi. Chule amani hi akidanna khat chu kaga seinom chu, Lhaikim nu hi an thom hon them ahi. Lhaikim nu an thom hon a, ei jong hung kikhangtou ahi a chu. Kaga seidoh ahi. An thom hon la chu atui loi tah ahi, kahaimil theilou ahi. Chule Lungkholal pa hi thinglhang a chu thing alham jongle, aleh geigei a che a, abah jong kha ajui a, amal ngim ji. Lhaikim pa thinglham chu akithona langa chu thing a kikhe deh ji e. Sapten, like father, like son kiti chu. Lungkholal hi, ahi mong mong e ti chu kaga phon nom a. Tong ti, thu kaga sei khel khel hin kanu. Hung doh in lang. Pon khat keinin jong asilpeh uving katin. Lalal hin. Oi, Pu Khaipao in thu hin masei le. Aman thu hin masei lang hile, phat hi kachom lou ve ding hin. Kei chun tuna hi katupa Lunlal in in alop ham kati chu. In alop ahile ta chu keini nupang khoh tanga chu itupan in lom iche ding ta o. Kanupa kahon chu. Kanu hi damlou hospital a kapui. Salbung a. Kanpui jou jou a chu. Kankap jou a. Hichu a hi. Hahsa tah a kahon chu. Ajeh chu katupan in lom ding ta. Hia chu tuna hi ama in, ama na lop lou a chu ken jong thu tam sei tapong kati. Alop ni le seitan kati. Ahin, chang khat bou sei de. Ama hi ipi a kahet ham tila. Hichu a ka in. Hichu a ban charai chu ka in ko. Hiche ka in lop hin 1975. 1975 ka in lop hin katupa Lalboi, Lunlal pa nati taute. Kapa toh. Khonga be hon na ju che bu chu tunin kagel doi. Ale Lunlal hi, hiche ka insah ding uva, in lopna dinga silchal khat na. Katha go lou chu, silkai lai hung pang ahi chu che. Hiche a pat a chu 1975 a pat a hi, katupa Lunlal hi, chulai chu, aman jong, apute Tuibong a, apute tampi ame ti vang chu, midang ahet lou pi chu. Koima cha het lou pi chu mem. Tua, tuna apute, adih in kisei le min, akhil khil ane ti banga na. Tuna apute jong chu, sot, khonung sang pia na, Tuibong a hung cheng lou le mo. Kei hi acheng masa kahi chu. Hia chu, mate la cha hol hol le, kei hi apu dan dan le chu na bol uva na. Ahivang ken jong katupa kana sim a, kana lungset a. Aja Pu Hemthang in agen le, Golal in chule, kei anonop di dan e, kei dan in chin, kana kipah sim ya. Golal in chi diang gen kha mo, abe pa hi Golal kai che thei le. ka u da. Abang hile, Lalan hi kum bangjan khat kana kibol tauva. Gam jong bangjan khat kana la khom a, ka khom a, content kabol khom a. Khatvei vei chu kibasa ka pho mun mama. Jao ho, jao ho, jao ho chi jel in. Oi, rong gen a kinei mo. Leivui to na kimol lai a, Manthui na kimol ka to na thei ka chi lo apan, apan chu hung sip te sa. Cha, ngam tho ta kimol ke ma hi, apilna sang khom mai a. Acha, sala khat jong nei. Pil khat khat jong nei. Kiban phalou. Ajo a, in bolna bei teng teng ken ka thei chi, na do long long do lo chi. Asum mu na teng ka thei. Aman chu keng hil lou, va hoi ta ka thei. Jen a phara pha no ba no. Kei chu ka pho nge ngong. Ka pho ji, atam jo ka pho ji, ka kil ji lou ya. Udan in chin mi pha hin, ilong, Tuibong khopi sunga hiche bang insong sang tah bol hi. Babel insang chi thei phian lama. Bazar a nei pen insong sang pen ahi a. Tun Tuibong khopi veng nei pen insong sang pen in pa ta rum momo in, ka kipapi nan ken jong hi. Ka loinu la nasem a na kuan in hung kha thei lou. Au kipuat kisil sa le nu pon. Kijou tai jeni. Lalan hi gen banga hi apai dan a design a tu. Abol a bol thei, abol bol thei lou. Ahang ahang san adoi adoi. Ata. Ahe da ke chu be pang nang ma, aman ang man na mai. Alu to ka thei. Athei siam lou ten ke kong dong le sin. Thei di nei chi ka gen nuam ye. Paisa jong hao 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 lou. Anop le hao, anop lou le hao lou. Abol thei do ka chi le la bol thei khol lou. An ke jong tampi apat thei. Jeng gen ne kipa nge. Tu secretary pu hun pe ni. Secretary pu til kiphat lam umin. Ikhat, keiho chom bek ra kasei le. Vangsei te toh, U Lalenjo asei te, keiho un. Ipi present ibol diu ham katiu le. Au keiho un. Tucha hi ve chini bongnoi kichoi diu he ti. Ya chu chini bongnoi ka. Hin choi hon in til lungset te in. Sa yo han. Hichi kapi gu ding bu ve. Ipa me. Tula. Meeting jong kibol thei lou. Thusei di khoh tah tah thil tampi um in agenda um in ahin la. Meeting tulai ma dammo cha kibol thei lou hi. Sei chu ahin sei nai kahung thei lou di kadam poi ti hin. Ijem ta jing le thai na lut u teng le hung nante khatvei che nang ati hi. Sei khel ma kingai tam chan chu tante. Nangho jong them thei uvin, vaigei thip te jong le, ba kilo dam program an pomo ahi chun, alunglhai utin. Tuni in, phat chomcha i kimanchah sung uva, conduct hina bol khel to khel sei val um le, kingaidam utin, i phat ho sei chen uva. Pathen jan an bonchan dingin, taona mang ding Pu Reverend Doctor L Mangboi ama phat na peu te. Thum noi nei do le. Hallelujah. Hepina, jangaina kidim, ka bel u, ka biak u, ka pau, ka Pathen. Tunin, nangma hepina ziakin, hiai program, inlopna, Doungel inlopna, laitui a kigel in a, a program abul a kipat alai a atop tan a, bangma buaina te umlou a, jou thei a ka hinna teu nan hoisah ziakin, thupina le pahtoina nang kon khosak u ahi. Huan a Toupa tunin in neite le hiai a paikhomte tengteng, nangma thupi taka na hong pai non mateng a, nangma hon phok a, nangma hon bia, nangma kianga kipahthu gen a, na thupina teu, ka in le ka lou teu le ka khosakna teu a ka taklak theina ding un, na hepina, na kithuahpina ngen in na kiang kong thum uve. Huan a inlopna a Toupa ankuang thupi taka luikhom din kong kisa uva, voksa te, ngasa te abol uva, hiai hi ka nek chiang uva, valh khelh, nek khelh chih tem lou a Toupa, ka taksa uva dinga damna hi a, huai tungtawn a ka khalam hinkho a dinga Toupa, nangma thupina kon muh theina ding un, na khut siangthou a hon lan in ka Toupa itah Jesu Christ min in na kianga kong thum uve. Amen. Amen. Later that night. Tujan a gate kam ding. Ka naote ka chate jouse lam thei tin na lam diu a kho pu. Jing le cho be kicho be nante tia mang ka he. Ya, bong khat. Bong khat lo, si khat lo. Naote. 2,000 years later. Hung kikhel ding.